Hepinize de merhaba birlikte Minecraft'ta süper yapacağız. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın abi. Evet abi. Bugün şömine yapmayı öğreteceğim size. İlk önce malzemeleri söylüyorum. Çakmak, net her taşı ve kuvars bloğu. Bunlar ihtiyacımız da olacak. Durun bir ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. Tekrardan söylüyorum malzemeleri. Çakmak, net her taşı ve kuvars bloğu. Hemen şöyle başlayalım. İlk önce şuradan 4 blok yapıyorsunuz. Buradan da 2 blok. İşte buradan 3 blok. Bir de buradan böyle buradan da 4 blok. Tamam, 4 blok buradan da. Bu 4 blok olmuyor. Evet. Sonra da şöyle yapıyorsunuz. Sonra da burayı kazıyorsunuz. Sonra da buraya net her taşı koyuyorsunuz. Ben buraya 3 tane yapacağım. Şuraya baksın. Evet abi. Şuradan şöyle oradan koyuyorsunuz. Buradan bir tık daha da uzatıyorsunuz şunlardan. Sonra da böyle. Sonra da bir de tekrardan söylüyorum. Çakmak, net her taşı ve kuvars bloğu. Bir de siyah cam. Siyah ama siyah ince cam. Ama bu videoyu izleyin, öyle yapın arkadaşlar. Beni izlemeden, belki bazılarınız bilmiyordur. Beni izlemeden yapmayın yani. Buradan 3 tık yaptık ya. 4 tık yapacağız. Bakalım, mesaj geldi. Tamam. Şuradan şöyle. Tamam. Sonra da siyah ince camı şöyle koyuyoruz. Ya da 4 cam yapmayın. Çok oldu bu. 4 blok yapmayın. Çok oldu. Şuradan şöyle. Burası şöyle açık olsun. Ya da beyaz cam koyun. İstediğiniz camı koyun. Ben beyaz koyuyorum. Çünkü şu beyazda daha da iyi görürüz. Şuradan şöyle, tamam. Şuradan da şöyle yapıyoruz. Tamam. Şuradan şöyle. Mesela Minecraft'ta bir ev yapınca bunun da bir boş yer varsa da bu kadar yapın abi. Evet. Şuradan şöyle yapıyorsunuz. Sonra da şöyle. Arkadaşlar çok kolay. Efsane kolay abi. Şu üstünü de kapatalım. Yün koysaydım şöminenin her yeri yanardı. Ama şu camları kırmam lazım. Sonra da bu net her taşlarının üzerine şöyle mis yakıyorsunuz.
Ve şurayı da kapatıyorsunuz. Arkadaşlar ya da siz de boş ver ya, yaptık güzel. Evet abi, şöminemiz hazır. Şöminemiz hazır arkadaşlar. Abi çok kolay ya, efsane kolay. Şuraya da bir tane yapalım ve videonun sonuna gelelim. Yemin ederim çok canım istedi. 1, 2, 3, 4. Çok oldu. Ya da evet şuradan şöyle. Evet. Tamam. Evet. Evet. Şuradan şöyle ben bir değişik yaptım buraya. Yok ya. Doğru. Aynen. Hala yanıyor. Bakın çok güzel ısınıyoruz. Öyle. Şöyle de 2 dakikada yapalım. Tamam. Şuradan şöyle 3 blok yapıyorsunuz. Şuradan da 3 blok. Şuradan şöyle. Tamam. Buradan şöyle. Arkadaşlar umarım bu videoya 10 like gelsin. Bir kere ben o bir telefonda 5000 like istedim, gelmedi. Çünkü neden? Çok abonem yok onda da. Bunda da yok. Ama bu videoya 10 like gelsin. Size helal olsun derim. Like atmayanlara ve abone olmayanlara helal olmasın derim. Hiç sevmiyorum onları. Nefret ediyorum abi. Hiç sevmiyorum ya abi. Abone olmayanları hiç sevmiyorum. Ve like atmayanları. Tamam. Tamam, şuraya da şöyle. Şuradan şöyle. Şöyle. Evet. Bitiyor abi. Ve bitti. Tamam arkadaşlar. Ama bunu da ters yaptık. Bu ön oldu. Bu arka oldu. Değiştirelim mi? Sizin için değiştiriyorum bak. Şuraya kırma abi. Kırma, Allah'ını seviyorsun. Şunları kıracağım. Tamam. Tamam. Şuradan şöyle. Ve
bitti. İkisi de bitti arkadaşlar ve yavaş yavaş da videomun da sonuna gelin. Video ben tıklamayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.